Dwi wrth fy modd efo bunting. Bod o braidd yn tabw, yn wir, dydy o'm yn done thing yn ôl I deddfa nhw. Ond ni chaiff neb fod rhyngof ar coch, ar gwyn, ar gwyrdd. Mae bunting yn oes o anreg, nid just am y dolyg ar urdd. Mae mwy o iws I bunting na'i hongian dan y bondo. Mi glywais bod Rhys Iorwerth yn gwisgo I stwff fel belt I wisg taekwondo. Mae defnyddioldeb bunting yn ddi-ben drawn ddios. Mae pod yn ei ddefnyddio rhwng ei ddanadd fatha floss. Dwi wrth fy modd a bunting. Dim ots gyn I os di o'n wrong. Dwi'n ei wisgo fel bikini ac mae'n handi iawn fel thong. Dwi wrth fy modd a bunting. Mae bunting yn rhoi mi fi'n. Dwi'n defnyddio bunting coch, gwyn a glas weithiau I sychu'n hun. Bunting yn y bora, bunting yn y pnawn. Os na dach chi di sylwi, dwi a bunting yn agos iawn. Bunting, bunting, bunting. Oh, bunting, bunting. Ooh. Mae ailadrodd bunting yn ddefnyddiol iawn mewn rwnd I bapur meddwl nhw. Dwi wrth fy modd efo bunting, wel ydw, ond mwyn dyn. Dwi'n cweit digon hoff ohono I fynd allan I brynu fy hun.